assalamu alaikum maram sonu ko sonu ko xam ko notum xaranga le len do xeyr len ko borom fakim xaramo ngir bangal xarangel xatren ka ko lu muradi ton war lo rak mutan jamane nga ko may mank nga gam xamdu wala abdel aziz al gol rak mu ni ko jamane tor do nga nakka ta ga tan ni ko ma xen ka fu karang mutan jamane ke fankanga ku ngi xaru go yi xari golikanu ku ngaru association ni do xaram ko ngi katti rakun tane gel jamane ke torde be nga no ak fete Mohamed Moussa xar digame bangan digel kebe ga tanga ko ku nga ag tane ku nga parti ke ku nga gari demande bangan di danga adu gel kebe ga tanga ko ku nga ag dirnde parti kebe am ñu ngeen ni kebe de jamane torde be nga no ak fete hal sumu lona bangana xare ma ko xubaru ko fana ko manan mutan jamana ke yi manke ak Mohamed Oul Abdel Aziz zar golu xaraku mu ni gel jamana ke torde be ngan nok shot ona bangana xare ma ko ko golu ko man ya gel kebi gata ngana ko ko ngi gata kebi da nga ko ma rozo ko ma ga sikki gel ko ma ko e ma ren katchu da nga ko ma gan xawi isank ni dingran ya ko nga gel jamana ke ko fmante no nga kem fa lona bangana xada nga kem ren katchu ko ngi gata na da nga rozo de fibre optique ga ta ngana ko gel kebi gata ngana ma ren katchu karanga gel yi telephone ande karanga do connection karanga geli jamone ki kofmante no ko nga ken folona bangan xada nga ko ngir bangan mo ko be ko nga ken golu ko nga nanti ko nga golle ke ko nga xarsin haqe be grawa golle ke jopona na ki nyandu ko nga gel ke be ga tan ko nga millioni tamdo fillo gel amerika jamone ko kofmanto jamone en xalsin nga geni dollar ken fol la kata bangan no ko nga gel jamone ko torde be nga nok shot gel ke be ga tan ko nga tan lu me kilometer ame ko nga nan kawa ko golu wala ko dingran ya ko nga adu gel ke be ga tan ko nga nan daga wara geli dingra ke be gen ko nga ak juge db adu atara shun rosho bogge kaydi selibabi nandaga warama kifa murtan jamane fankanga ko mona bangana kadanga ko nga ko ngeno ko association yi golnyankani kharan kompo yi gere rakun taxe gel jamane ke torde be nga nokshot ona bangana kadanga ko association be xaku ma ko fi gere rakun taxe geni association el khair gel jamane ke torde be nga nokshot ado ku nga geli golika ke be ku nga gasiki gel fon nan khayaku danga silama ku danga gel jamane ko torde be nga nokshot agene colloque international sur la jeunesse islamique gel jamane ko torde be nga nokshot ona bangan khadanga ku nga mutan jamane ke ku nga alkatini nga ku nga i khandu ku ngul nyan kan rakun te gel jamane ko torde be nga nokshot talata danginte ke gel haqat ke be ku nga fanka ngiri khanne ngara nan daga siki ku ngul nyan kan rakun nga ru ko fonu ku rakun nga ku nga bangan dina nga fanka nyandi khanne wara nantina li kungol li kanelo ko fonu ku taxe ku nga ken falona bangan xara nga ku ngili sin 40 ku nga xassagundo no xamu tan jamane ke fanka nga ku nga ana ni ger xaran ko po xata gel jamane ke torde be nga nasot xaran ko ku ben ga tangene gel jige ulemanu ku kha xaran mun den karanga na ni ken xaran ko pay manka ku nga serbe mu nga gen Mohamed Hassan wul Daoud ken falle ku nga bangan xara nga mu tan jamane ke xaran mun ka ke be ku nga tanane universite ku nga Abdullah ben Yassina kha kata tkhine qsin 40 ke ku nga qasi segindo no gel jamone ke torde be nga nakuti te fanka ke dang ona ra khana nga serbe Mukhtar wul Mohamed Moussa ku nga khagar digamu bangan digel jamone ke torde be nga nakshoti la dan takhin ko nga ku nga gasi ke gel khubar sanki karangi gat na danga conference de presse gila gille nga ku nga geli parti ke be agani parti ke be ku nga gat na danga tawassul ke en fodona bangan khada nga ku nga ke Mohamed Moussa kata bangan ku nga nanti ku nga yudo sere falle sere batte ya ku nga gel ke be gat nga ku nga gasi kara sigra ku ro ku ro ku nga gat nga ke be ku nga ana mutan jamone ke sormanda na ke be ku nga gasi kida tangande kana ga Mohamed wul Mohamed Qazwani ku ma kha ku nga ge takki ngi nyama bak mutan jamane ke candidature nga ku nga gel ke ga tamam mutan jamane ke jaman ni manke sukandinde nga ku nga agan kawa jaman ni nga sukandinde ka kha kawa amur no ko kebe ken fa lona bangan kha ke Mohamed Moussa ku nga kata bangan conference de presse no ku nga tanta ku nga ke wul Qazwani ku nga iuda batte ku nga ko do ki gan kawa ku nga de mona mo ko kebe gel iga falle ku nga gel ke ga tanga ko lu ku ben ga tanga ku nga agan kawa tele kane mo ko kebe gel ke ga jaman ni nga ke ga gan kawa ak tanam mo ko kebe ken fa la kata bangan mutan jamane ke gol lebe wara branga gen projet national ku nga anya gel ke ga tanga ku nga Qazwani ku nga agan kawa 105 tamo ko kebe agan kawa aga golle kebe murnu ku nga gan kawi ta quran kitan ak jamane ko ken falla ke wulu musa ku nga kata bangani nanti girma na nga ku nga parti be gene tawasul an ya ku nga gel haqati danginti ya ku nga ana ni ku nga tawasul gi agani député ko ni manka ko nga akata bangani nanti mutan jamane ke ni ko tanu be no ko nga ku nga akata bangani nanti di mur tawasi di kapalu musul ma ko don ki gan kawi kiten kapi ma riga sik mutan jamane sarare me su da nga ko tanu ku nga gan kawa nakasin mo ko kebe ma khaganta nya ku nga imse be kitima ga igille le suru nga parti ke ku nga atobeni kenya
gel jamana ko torde be nakso to no bangan kada nga ku nga mediatik ni ku ger bangan mo gombe ku nga yona bangan mo tan jamana ke ku nga a premier ministre Mohamed Oul Boubacar ak hakkon ku nga gani golle hay man ka ku nga gel jamana ko torde be nga nakso ta gani parti aga ka pa parti hakku ni ket na parti progressiste des unions de force progressiste gel jamana ko torde be nga nakso ta ki Oul Boubacar ku nga kata diga me bangan ni gel ke bi ka nga ku nga jamana ni man ke sugande en karanga akata bangan ni nan comité bi ga sikido ki nga kunga kada me gelke bi katangan ko kunga gollu ko ben ko ngi ganka bi fanu ko do ko kunga golle ke kunga amantora ganka lo to mutan jamane ke am ko bakata bangan no ko nanti hakati ke be kunga mutan jamane ke yimman ko baranto nyimman ko kay halme ke fme ko ngi ganka wa serbe fanu kunga ganya na kunga ga presente ni danga mutan jamane ke so yimma jaman nyimman ka ko ke yimman ke nga kunga agen kunga wul buba akar mutan jamana ke torde be ngana xoto na bangan xaran ma ko mutan jamana ke sormanda na be ga sikido jamam falle xubaru nga ku nga xandu gol wara brangel jamana ke torde be ngana xoto agen sid muhammed wulu muhammed agar digame wara ku nga gel ke be gen ko ku nga bata xegel algerie jamane nga ayim manke nga agen abdel aziz bouteflika ken ku nga do ara sormanda na ke be ga sikido jamane falde xubaru nga ku nga genu wi yahya ku ngadu adu aljer jamane ke sormanda na be ga sikeda jamane falle xubaru nga geni masahal i xandu me woru ku ngana digame wara mana xan kele kele be tangon ko ku nga me wori le mak ma ku do jamane ku fili na nga ku nga gel ke be tan golne la mak be gi na adu kiti kinne ke be gi na ku nga gan ka wata ku ni ga fayni ku do ko mo ko kere gel ke be ga tangon ko ku nga ngam na fanti fini kiti ndiga tele kane mo ko ke be ken falo na bangan xada nga ku nit ku ngol ku ngi di wara gel haqati ke be ku nga anani aljer jamane ni manke nga ku nga agari me bata xe wara jamane ke ya ku nga anani bata xe ke agam katta jabin ke nyan su ku ngi ke takal le mak ro na ku do ko ku nga kawa kebe garu digame ke batti ganka munna fa kitane mo kebe qaran ko pogeli jamane ke torde be nga nokso to na bangan qaran ko qaran ko pogeli ga sikki geli jamane ko yorunda no ngam munna fa ankara nga ko ngel jamane ke torde be nga nokso to ona bangan qada nga ko nga jamane be ga kata tene ken qaran ko pe ko ko do ko jamane ko kofman ton ko nga yorunda no ngam munna fene mo kebe ona bangan qada nga ko ngel kebe ga tanga ko nga murtani burkina faso nigeria chad mali nanda ga wara ma bene i xandi meñu ko ngel jamane ko torde be nga nokso to no gollu wara me nga ngel kebe ga tanga munda tamane ko jamane ko kofman ton nga yorunda no ngam kunga igan kawa munna fanti fini bekta na gel kebe gata ngana ko kunga yonkin sa kara nga aro kharange kunga aro gel kebe gata ngana ko idenin de nga kane kudo ko kunga igan kawa fonna nga ko kurondo mo gombe ke gel kebe gata igana golli kanu be wuni ku ngollu kara nga kudo ko kunga fonna nga ko gube nga kundi ngaran kun i kha ganna golle inkita igan kawa munna fene bakke mo ko kebe ga bakka chomage nga ona da xara nga buturun trondo gel jamane ko torde be nga nakto to fonnan kaw yeur mi kitun kini me na buturun trondo be de beri gel jamane ko torde be nga nakto gel ke be gata nga ko ku ngay kata bangandini ku do ko ku nga gel ke be tan mutan jamane ke ku nga tangande en karanga gel ke be gata nga fonnan kaw ku ben ga kala ku nga gel jamane ke no ko nga ku do ko gel ke be gin ko ku nga ku militani di kitun kini me ko nanti murno murtan fanka ma ko ngi ganka wasiki dia mo ko kebe me kale kebe ga nyana jamane ke no ko nga ku nga a ganka wan nakasini mo ko kebe amantora ngala to mutan jamane sarere me nsu ona joki buturun trendu ko na daga dingra ke be gonu ko nga legale ke makwa kunda be gani darna e mi kha maro mu nga ko nga fonnan kaw ya ri dikitun ke fme ko nga na buturun trendu de berge jamane ke torde be nga nakso ti ti kata bangan nanti dingra no nga ko nga dingra ke be ko nga gatna la megeti ya ko nga ke dingra ko kata bangan nanti ga dingra ke be ko nga qotan ni makano gel ke be ga daga no ko daga na li da nga ko nga ado jare kanu do jinkonto wa ko nga do gel ke be ga tan ko nga kharan kompo ki kata bangan nanti xanne nga la mutan fanka nga ko gi demona gel ke be tan ko ga dingara kebe ku ngay wula to nga xama kan tan ko yumur ni magini dema gel kebe tan na daga na li kara nga ro kran ko podo ji sen ne kara nga ku do ko nga i xaga nga wakata brene mo kebe ona joki xada nga buturun trondo ko ona daga debe kebe geni bogol aga baka ku nga mbut mara nga ku nga xayan di xane nga mutan jamane ke fanka nga ku nga gel kebe ga tan nga ko ku nga nanti ga dingara kebe ku ngay ku nga rexembe ku nga na ni nyaari gi sembe bak ting kanin no ko nga fonno ku nga debe ke ku nga ga rexembe sembe ente ni xiw murno fanka ma gel kebe ga tan ni gan ka wa ku nga sikki da nga igi mamandi ni gel kebe ga tan yonkin saha kara nga ku nga do gel kebe ga tan ko mo jun konto kebe gi ma xano nga o do ko tan ku ben gi gan ka wa mamandi ni fi jeye ma murtan jamane ke ak mona bangan khada nga ko ngido grande bretagne digame wori na xagel jamane ke torde be nga nok shotto na bangan khada nga murta grande bretagne ko nga farta on te be ga gelli jamane ke torde be nga nok shotti kata bangan no ko nga ke farta ki farta on te ka ke ko nga agi
agi rakungu ni gel jamani ko torde be ngana ko te sini danginte ke ona bangana khana nga kunga ana ni far ta onte ke be genu no nga kunga gani simon kunga simon aken simon kunga sere gra batte muta gani samuel toma ken faluna bangana khana nga grand britania kunga ido mutan jamani ke kunga golina lamma ko men nga kunga gel ke be ga tan ko kunga gas ke de gana le ma nga i jamani ko fili na nga ko do kunga ganka mo na fank tan bakay mo ko kebe murtan jamane ke commission electorale nga kunga gani gel jamane ke torde be nga nafshot gel nigeria jamane nga kunga kha kunto e commission electorale har gollu wara baranga gel jamane nga kunga gel kebe gatan ko ngi ganka wa campagne kebe kunga e ga campagne kebe no nga kunga kata bangane nanti campagne kara ko mo trene al khamsari ya kunga awron awron nyama du nga kunga gani minwi nga e kata bangane nanti kungo lu kungi di rak idi irak ko trene nga kungi bangande gel hakat kebe kunga ni geri rako ko terende nga ko ngar ni geri pousse nan daga fonne ke fa golle nga ko ko do ko nga sorbe be ga kindi ngara ko igan kawi campagne de berne mo ko kebe ken falo na bangana khara ko ko ngol ko nga gel jamane ko torde geli jamane ko torde be nga gena abuja ko nga gel hakat kebe ko nga kum shobe ga sikki gel sugandin de kari khager kundiga mo bangandi gel kebe ga tani campagne ke terrain kara nga gar ni tre al khamsaria wuro nga a fi lego marum son ko son kan xam ko len ko ko barak to gri bangan xam son kan xane gla tele ka ke bin mura bin ona kasim man do ko bar lo rak muta jamane ke man kar go lo rak mun ke jamane ke torde be ngam nakko ke ke ka tan man ngam ka ci go lo ni ndem muta jamane ke fanka ngam ko ni di association ma ko ko do golli kanido e kharan ko ko kharan ko tere ke jama ko ko do na na ko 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 do hakim muhammad musa ri ci jama ngandi gel ke ga tan ko na parti man ke da na ma do gel ke ga tan ko na parti ke ga ko wa so do gel ke tan ko tan ko do ni ma ha no maro mo son ko son kan xam ko no xati ko no xam mo taxa fane fane do xati ren gel xaga dingra ke be su len ko baron kan po do xana ko gel xati ren ka ke be mo rabitun o tun xara ngona ko mene inshallah wa adbanike wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.